Somdana Jitis amadi Jivan mapa macha wari tawduna mayai kada famduna wari sanari Jivanna ibungo ipana nangonda haining levadi atay karisuna teda ipa hausi imau pamine yumsiki matik chavi imau pami Jitis hyphen noklaga kai dino da pabu purakna banupina hena tangkhre duni hai ipana hausi tansiliva sel mayamsi kanagino nangidamak natro ichana kari watke sel watpra hayune ipada aduk hakna sakthива sunate kariginova haujik faw nangna khangnaba amata leite haibo pabungna wari sasi haise sigi oire yare pabu sigi oiredi aingonda wa amta hairaklanu ai somda yam thina pendribjani ko Jivan sofa da makhong karan chanduna famlamba makhong adu karan challiwadu fat lauthoklaga makha da thangthaduna machanupa Jitis da ngakni yenglaga hairei kaino ichavu kari pendragene natte kanana laksava yaugene ichada Jitis sor asangba ma hondoklaga makhut ani du saujinaduna maminna yengba amada khana yengduna hairei babunga ai yam pende ai asukmatik pende haisini Hayune tageni pa Jitis mapadi yenglaga nganwa mana aigi lamvida khurau thangduna aingon signarakpugum tawri pabu nganwa haide Jitis karemnana nganwa haidi aikhoi khulsida anoba lakmine jitna haivda mamafamsida research tawba lakpune su hai ado akopa magi biodata de aisu khangdri Jivan famambadagi phukhogbalaktuna nakanda haife chathokuna khongthang ani mu thanglga chaplepi aduga mu fatung onthoraklaga machanupa Jitis ta hairei adugiro nangna wakhal thoktagai ipana hairibasing sita dagai unglaga leibase Jivan hanagi famfam duda amuk tapna famtharaga machanupa le yenglaga hairei nangna utliva nangi maongdo yamna pangdaba wakhal thoktaba migi sajani karigino ichana unglibo Khudimak tawne Khudimak pu pangtho mina nangonda signava hauraklavadi nangsu miduda nangi sakti kaya puthoktuna pambai kaya sizinaduna khudakta manghannawa hotnagadavani Jivan mamanglomda haifet yenglaga aise farabasu phatrabasu Manipur sigi achobo thabak tawriba contractor ni haibasa mi macha moina khangdraba malene lamdam sigi achow asang kanagi masadagi horaga achouba thaki thau puriba minister CM Fauvuna ai khut chatli haibsi makhoi khangdrene nate aina nangonda nangi nasa ngakthok chanava khulai duna kaidoraba madu kaidorageva asfabua karai dagi yumside hekta tawyava thabak nateda Jivan noklaka hey gadha noidi ngasi ngarangta namit paglak padangairi sidagi henwa thabak ngaktani ipana mamangda tawrakhribasingse aduna any thought any mind tawduna mapando oiro mafamsidabu oiro khudakta manghangadavani khurau thangba haibasidi yamna thina wavanine aduna khongda yuriva tingkhang adu phat satoklaga manghankhiwa haibasina amasu afava oigadawrivani Jitis noklaga hoi babu nacha ai babuna hairibasingdo tawjage aduni aduga imaugi wadudi atay amata tawruno leitragana paisado hekta chaisalu paisa na ngamdava amata leitavanine maraina pop kelakladavani masak fajaba pamlavasu ichana apamba dum taw fagera pungera yadragana khudakta manghankho maramdi isagi apamba phanglaroidavanina atopadasu kana handava tavanine aduna manghanva tavani natrane ha Mani pabu Somda nganvana Uncle sigi yumsina aroiba oiradoira Chawvana Hoi aikhoina hojik changadawriba mafamsina aroiba oigadawribani
nganbana adudi uncle fat changlamaga horen school da amu chalukisi kari kari no khara collection tawdo lai hoine chatluraga lore ado uncle isadi kachu tawde ko tawdeda khutta kitang soisi mangaire sidagi ahenwa kachu thoidokpa leiteda nahan karigumba uncle na khudong thiwa thoklamwa madugi lalu manwa saktu ma aigi igun khangadavani fanayamdi totlamavani gyan taramgadradi khangde chawwa noklaga gyan taramni haibadi khak thajadeda maramdi moigi family do khara chawa sang oina tawani macha nupadu mi yam usittavani makhoigi mamita mipum khodimak tumit kangum uvani aikhoi swaigi khungangi mina fawba lekai amagi mi oirabasu yam kina chatpani nganwa noklaka moi mangai rene mo alode adonka uncle hoigi swai area je mi di kaya tabu dene sina fatrane ingna chikna lainavasina hena phaburi faida aduda hena mi tadragasu athu akai emergency oiwa wa amasu leidana chawwa noklaka hoine adumadi chumi asumna nganwa mari chawba hori sana sanatana khunjindugi oiwa jaga adugi yum amada changlaktuna sumangdu leptuna mi kouba horai itaima hoi itaima mi leibro chawvana hairakpani nganvana kaino mi leitrajalo leiramnida mi tadabu oirambasu yai asukana kaurisida thoraktrabadi taramdu mandrebu natraga loina nata thirajalo chawwa nganvada yenglaga nganwa tapna ngangun hinangbu mi icham chamjaba mama macha khakta leiba yumnine yam chamjakhraba mine hoida aisu khangita uncle juchaw mi di amta oiramaro demand sava imung haisini kana hangbanu kaka ing tappa khonjelta tablapna hairakpani leisnana chawvana noklaga haima itaimadi leitabro leisna su nokfet tawraga leitie kaka thabak che thoki imadi kari haigadabno kaka o horen oina laklage itaima halaklakanda wari se itaimaga sanaragadi hena faragadavani adu ibema itaimadi horen karam kanda halakani imadi halakpa nongdam naitiye thengna nganna halakpa animak chapmanaye fare adudine hayeng oina ngan hekta itaima chathok chungaida laage hoi kaka chawwa tung onthokutuna leithoktuna lepliwa nganvada onsinduna hairei chatlasira ibo oiraroi ngasigidi nganva tapna onthoraklaka chawvada yenglaga hoi angka chatlase nganva magi uncle da wai asi haiduna haifet mamittu pairapna mangolda leplivi nupidu de yenglai nganwa nupidu urvada masadu pungthak thakatkhre mamittu hanadagi khanglaw thoklaga nupidu da onsinduna makhutuna magi uncle du da paiduna khangai hairei ai uncle leire kaino leribo nangi sono chubadu swayura abramo nganwa tafing as uncle sidi ase nganwa asi haiduna mamituna leisna da yenglai nganwa mana yenglakpa matamdadi leisna mangolda leiramdre chawva noklaka nganwa nang bora paidorabra kainom tawre lao yare satho urasi school da chakna maron ama lambane lao kanade nganwa magi uncle da suklaga uncle aina haibdo chawva nganwagi matawdu da nokningladuna nganwana hairakliwadu magi uncle chawvana chamana maongda mataw tamduna hairei uncle aina haibdo sibu kainoba kari hairino sukhangde nasana tomda bedring chonglibadu karigino haibni nangbo ivo hainingde nang uncle aina haise kyam tu taw khedroge aina haibnu pido hojikiduneba chawva noklaga hai nangdi kamaina mapan sutok thoktabi aikhoi leisnaga karamna yare uncle adu ada thiranu ai mayam uningeba amta kokthoro aina kauradi kaino khalani haiwani yare ibo kona lakse hojik tanja chade ko law
hꯧजिक कौथोक्लुरगा अमुक कई कईनो खलनी nganwa masadu haifet suklaga uncle please chawwa noklaga kana roi nganwa chatnava tawsilaw nganwa masadu haifet saurap tawna mamituna yumduda midyengfam thamduna hairei ai I karaktana ko ai gi machingdo lakladi jumsida thok changuni ko chawwa mamitu lawthoklaga nganwa yam thu charo slaw mina nonglanglaktana ai kiwa ma yawsile nangi mong sidibako as uncle chawwana nganbabu jingduna puthoknava hotnari somdasu leisna thongnaw marumda yengduna ngasaidagi nganwana ngangliba saiba singadu loina khangi loina taribani leisna machinda tapna makok chakpra kaino khangdemi masaksika numidangi matamni ima ngasai kaka chawbula ame me mana kaigine ge nang kaka laklambatutia leisna chak thungliwa sing adu makhutna mana insinduna mamada tapna makata duna hairei khangge de ima adudi kaka do ima ngasi thengna nganna halakpa tamba ngamdi haibtuda hayeng nganna oina laage hairame o phare phare hayeng ima hekuna ba haiduni ado ai hinjang se semba loirabani ko kangsu hekta tawsilo chamna chasi masina hakchang su phaga dawribani leisna tapna mamada yenglaga hairei ima mema noklaga hairuni kaino ichana koiri dubu imada leisna chafu thangatliwa mai adu amuk makok tu haifen don thaduna mai du chaknava haiduna kamli makok tu amuk non khatlaga mamada fat onsinduna mapi ira chena hairei ima ai leri makha tamba phanglaroi traima mema machagi wadu tavada haifen nungsina nokcheduna machada haife nungsina yenglaga hairei imagi pema leisna karigino ichana adumna hairibate karigino ichana pukning sonthariba imana ichabu larik makha tamthain ganiye ima ai larik makha tamaroida leisna mapi ira chinthaduna maithongda nokfet tawna mamadi yenglaga hairakbani memasu macha leisna gi nakta changlaktuna famtharaga leisna gi milu anida sintharakliwa pirang adu mamana nungsina taithokpiduna memasu kaplaga hairei karigino ichana adu wakhal pukning sonthariba imana nangbu larik makha soide tamhanganiye ima asumna mama machadu kapminaduna numit adu haukiwa khanghaude thangnava numitugi ayukni mi lebro kana nganwa wahiduma pungphadri imungdagi leisna thoraktuna thongjinda haife ngawai lepoi tawduna nganwada tingak yengduna hairei kari nganwasu nokfet tawsili leisnagi amakpa machet amatta yawdrawa tarang naitom sana oiriwa matawduda kai hangbibano nganwa noklamba minoktu fat hanjin kiduna masado haifet semduna mangolomda tamna chaglaklaga hairei ai kakhalakpa yaniko leisna nganwagi paukhum pirakte ngaihak tumina leiraba matungda tapna yani nganwa nokfet tawduna tonglakliwa khungup adu makhada thamlamduna fat mangonda kakhalai leisna su imungda prap changkhraga famnaba fidadu puthoraktuna nganwagi manakta moradu tapna thai phambiyo leisna ingtapna moradu bu nganwagi manakta thaduna hairakpani mamaidu sungyeng yengkhalakte nganwa thariba fidaduda tapna famthai wari ngaihak sanava yaiko leisna nganwana famliba adugi mamang waida khara chathoklaga lepli mamaidu nganwaromda sungyeng yenglamde nganwana aina haise yabidabro handakti leisna nganwada tapna yenglaklaga mong hadana hairei ima leitiye aite khangoye nganwasu nokfet tawna adumak leisna de yenglaga
ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯒꯨ ꯈꯪꯕꯨꯗꯤ ꯈꯪꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯔꯩꯗꯨ ꯂꯠꯂꯤ ꯂꯠꯂꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯇꯥꯒꯅꯤꯌꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯒꯅꯤꯌꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯝꯃꯨꯗꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯁꯣꯏꯕꯁꯦ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦꯗꯨꯅꯤ ꯊꯕꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯐꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕꯤꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯉꯥꯟꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟꯁꯦ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯔꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯨꯞꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯧꯗꯦꯝꯂꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯁꯤ ꯋꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯜꯂꯤꯅꯦ ꯍꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯦ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯈꯔ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯂꯣ ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯪ ꯁꯦꯡꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯈꯤꯕꯗꯣ ꯐꯥꯔꯁ ꯁꯦꯝꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯇꯝꯃꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖꯁꯤꯗ ꯑꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯊꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯗꯨ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯠ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯑꯪꯀꯜ ꯑꯩ ꯑꯪꯀꯜ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯔꯝꯗꯅ ꯆꯠꯂꯕꯅꯤ ꯁꯨꯝ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯑꯪꯀꯜ ꯉꯥꯟꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯀꯛꯂꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯐꯝ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯏ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯐꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯒꯝ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯟꯍꯧꯏ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯥꯠ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯡ 3 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅꯒ ꯃꯄꯥꯟ ꯁꯨꯡꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯂꯥꯏꯃꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯪꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯒꯦꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯃꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯠꯅꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯜꯂꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯐꯪꯉꯦ ꯅꯣꯞꯇꯦ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯈꯦꯠꯅꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯨꯝꯒ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯏ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯩꯍꯧꯗꯗꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗꯣꯏꯔꯥ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯈꯦꯠꯅꯩꯀꯣ ꯅꯣꯏꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯝꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨ ꯎꯁꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯁꯦ ꯌꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯄꯜꯅ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯁꯦ ꯁꯤꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯐꯕ ꯃꯉꯥꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯂꯒ ꯂꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅꯕ
Wakal kaya asagi ipak kaya da wakal luptuna numit kaya yaukiba. Leisna nokfet tawna mamanavida yenglaga. Usha, lairabagi mapok punsi ase yam nungai jani. Film drama wari kaya da lairababu kaisu leitana urabasu asengba punsigi ithak ipom naiba punsigi tangkak asidadi yamna nungai jani. Haimanbada thoklaroi usha. Usana Yari bema nungai tabasum khanjilanu. Ina khunba kaya ama lairaba adum laki. Adagi lairaba kaya amasu ina khunba adum laki. Aduna karisu wagano nongma natraga nongmadine singnaraga legadabani. Isor leiri isor masu khanglibani. Mioibabu waraga sumlai yabrane. asumna mamanavi anidu wari tawduna polythene amamam yanduna makhutuna polythene adu amuk pamboy amuk yanboy tawduna lakli. Khanghaude tunglomdagi nupi aniduna chatliba adugi mamanglomda fat gari achauba ama khamjilakhi. Gari aduna lambi adu thatbagi mawongda khamaga leikhi. Eptuna tingak gari du yenglaga lei. Gari gi thongdu fat hangduktuna gari du dagi mari nupa ahum kumtharakli. Asibaktabase amuk laine. Moi kangpuse yam wai kamai tawni asidia. Leisna tapna Asengba moine swaise asau asangni na power leire na head sa leire. nupa ahumdu nupi anina lepliwa aduda changlai.